0-0 viiki ja nüüd väikese viivitusega see kohtumine algab, sellepärast et väga hetkeseisus ja Pajunurm aitab välja. Aga nüüd Lilju lea võimalus ja löök tuleb peale ja tabab posti. Kalkulatsioon õige on, 6 väravat siis Kuressaare poole pealt ja 15 Kalju poolt. Vaatame, kas see läheb 16 peale ja lähebki 13. minutil. Nõmme Kalju võtab siit eduseisu ja võib öelda küll, et see oli tulemas värav autoriks Hector Nunes ja Kalju juhtimas 1-0 teenitult. Asu Kaljul seal väga palju palli saata, aga hetkel võtab Kalju hästi palli vahelt ära ja nüüd Kaspar Voorile on löögi koht, lööb peale ka ja pall tabab taas posti. Palju toimetama, hetkel püüab selle palli väga hästi. Nüüd on hea võimalus siin Kuressaare minna. Maar lööb peale ka ja ongi värav. Mitte kuskilt 19. minutil. Karl Ivar Maar lööb siit sellise värava tagumisse nurka. No ei olnud tegelikult Kuressaare palliga kasti jõudnud ja olgem ausad, kui täpne olla ei jõudnud ka ju põhimõtteliselt praegu, sellepärast et karistusalas ei ole. Seal Kaljule ruumi. Kalju pall liigub aga väga kenasti ja Markovits paneb palli hästi kasti sealt. Jätab Paur selle palli ja pall on väravas ka Robert Kirs 41. minutil. Kalju saab oma teenitud juht värava. No kõige ilusamate väravate valikusse vast see ei kuulu, aga see pole ka selles kontekstis mitte kuidagi oluline, mängib Kalju siin tulemuse peale ja mängudes juhtub. Praegu on hea rünnak ja nüüd on võimalus Kuressaare poolt ja Laht lööb, oi kui napilt väravas mööda. Ja teeb Keldriga kena seinasöödu ka. Riisa poolt milline liigutus, tagumisse posti tuleb tsenderdus ka. Sealt lõpuks Allari Saar ja pea lahenduse Rasmus Saar. Tera pall alla ja värav! Sander Laht lööb värava ja 69. minutil on seis 2-2 viigis. Uskumatu! No milline sööt Rasmus Saarelt? See on küll üks selle Premium liiga hooaja kenamaid. Kaljul on hetkel ka 3 vahetust tehtud, aga siit on võimalus rünnata Roman Sobchenko ja lööb! Oi, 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 oi! Hooajal Kuressaare on juba oma ootuseid ületamas ja milline fantastiline resultaat oleks see täna siit 2-2 viigiga, aga liiga vara ei tasu rääkida, eriti tõesti vaadates, mida on teinud Kalju sellel hooajal. Sobchenko otsib kasti ja ongi nii, ongi nii! Kolmandal lisaminutil Nõmme Kalju lööb värav. Oi jah! Kalju hooaeg on selline olnud, et kui on vaja punkte, võetakse viimastel hetkedel ja täna viimasel minutil. Oli veel Kuressaarel ühe rünnaku võimalus siin lõpus ja Nõmme Kalju võtab siit 3-2 võidu siiski. Ei tulnud sellest viimasest pitas.